Haleluya. Kaitor kaham. Bini hamjangma khairokma paiplaya kubu-kubuino. Yes. Tini bahai no hai tong thok salbai kublung plaipioga. Tini belaino khasrango tong thogo. Kaitor sabrung loge tongoi hamari khlai tongma bangai. Haleluya. Abon bangino nungbu tongno tong thogoi tongna musugo hingke tini simi Saiman sidi jisu nini laibon nango. Jepro rang puisa kerei nokongo nini don sompoti kerei pano. Nung saichung cusugo pano monoye tongui manai jat abo lamang kabo jisu Kristo kaisase. Haleluya. Obon bangino nini laibon nung jisu Kristo no sini nani nango. Nadi laibok sabun problem phaya tongba. Sabuni problem phaya tong. Piaba a problem no hachal khlaiye tei tong thoma tubui mane aba sabo himala aba jisu Kristo kaisase. Haleluya. Abon mangani nini life bo jisu no sunango. Saimandi jisu no belai hamjago nong kai tu basase. Kai tu no belai hamjago abon mangani nini bangi jisu Kristo no rohoka. Tabun nong go sei nana nese. Ngai mano ni thane rang don sompoti kabangma nini sompoti chabimya nongwimya ngai mano phiaba nini don sompoti no mathangya nini jaiti gusti kurulpoti ngai mano phiaba nini jaiti gusti ne arang don sompoti no mathangai maya no khushi ruwi maya khushi eba ke tong thok mane aba bazaro naituk maya eba keba jaiti gusti ni thani bo naituk maya aba khushi ka aba jisu Kristo kaisase Molbruni tong thong mate khasrang ma jesuk rang puisa keri gori mache manu yangi tong phru pano tong thogai khasrangai jisu hine tong thong ma bai munui tongi mano abun bangino saimani nini laibo jisu Kristo sino jisu tong ka ke bebang possible ngia hini mani mungsa pang keri bebak samung sau no bakhabai puito khlai jisu no ani subrai te bona ani bangi krosa ka the te bini thuiba ang kathar khlai jaka tabo ang kaham sita bang mazra kre ani nokhungni bokra abo kaitor sini no bebak kaitor na ya phari abo ka jisu ani subrai ni gosi na babai no kaitor no basa ramjang nai hakite molbrum bum ni sukna abo tong thai banta abo nini ngai obon bangi na nini laibo jisu no saimanani te sini nani belai ni important jisu no sinai sigdi sungsar nono kabang ma wana ma kirima te tension depression no kuplung khlai di nai phiaba asung sani ni rang abo hapong hathaya ke kuplung ni mano phiaba harang no mathangi na rugya tomuno bororo rang bai mathangja gang ka ke asu kurul poti themana tangi mathangi na rugi maya tamnimba sanam nai sabo kaitor se asnam nai sano bini sanam jang no te oisa mathangi bi mano te oisa aigin hai khlai buri mano Haleluya. Abni bangin ini laibu jisu Kristo no nango. Jisu Kristo ni bising tisi no matangjang langma manai. Bose kobi bose kaham langma ni matangjang mo. Abu jisu kaisese. Abni bangi tong thodi te khasang di. Laibu jisu no snam. Saimani jisu no belai na hamsa. Amen.